بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لما Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Эла волчу. Ас салават-салам дуьллу АллахӀан лай волчу Мухьаммадна, цуьнан берриге а доьзална а, асхьабашна а. Цул тӀаьхьа, хӀай сан лараме хьовсархой, АллахӀера маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. Марша а догӀийла шу кху керлачу передаче, «Къайленийн хазна» аьлла йолчу. ХӀай сан хьоменарш! Шу а дац со санна къинош долуш. Вай лууш дац АллахӀа вайн къиношна вайна гечдойла а, АллахӀа вай даккхийчу къинойх дӀацӀандойла а. Дуьло цхьа атта яй Ӏамал Ӏамайо вай, и йича къиношна гечдийр долу. ХӀун Ӏамал ю и? Молла кхойкхуш хезча, хӀара доӀа дезаш. ХӀун доӀа? Ас тешалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, Мухьаммад цуьнан лай а, элча а хиларца, АллахӀ сайн Дела хиларна реза ву со, Мухьаммад цуьнан элча хиларна а, ислам сайн дин хиларна а. ХӀун совгӀат хуьлу хьуна ахь аьлча? ЛадогӀа хьайна хӀокху хьадисега. Кхузахь хьоьга хьуна хир долу совгӀат дуьйцург хьан хьоме пайхамар Мухьаммад ву хьуна, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. Цундела дикка ладогӀалахь хьайна дукха везачу пайхамаран хьадисега, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. Муслима шен сахьихь жайнахь дийцина, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: молла кхойкхуш хезначу хенахь цхьамма алахь: ас тешалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца. Ша цхьаъ ву иза, шеца накъост вац цуьнан. Ас кхин а тешалла до Мухьаммад цуьнан лай а, элча а хиларца. АллахӀ сайн Дела хиларна реза ву со. Мухьаммад сайн элча хиларна а, ислам сайн дин хиларна а. ТӀаккха цуьнан къиношна гечдо. Цуьнан къиношна гечдо, до. Цуьнан къиношна гечдо, дер до, атта хӀума ду иза-м. ХӀокхул тӀаьхьа дуьтур дац-кх вай и тӀаккха, Дала мукъалахь. Дика аьтто ма бу и-м. Юха а дешахь тхуна и хьадис, дӀаяздийр дара оха и. Дика ду тӀаккха, къолам, кехат а кечдай, дӀаязде и. Молла кхойкхуш хезначу хенахь цхьамма алахь: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا، وبمحمد رسولا، وبالإسلام دينا. ТӀаккха цуьнан къиношна гечдо. ХӀай АллахӀ, хӀай тхан Дела, гечдехьа тхан къиношна. Сан Дела, гечдехьа тхан къиношна. Ва сан Дела, къинтӀера валахь тхоьгара даьллачу къиношна. ХӀай сан Дела, тоба къобалдехьа тхан, къинхетам бехьа тхох, Ӏалашдехьа тхо дуьненахь а, эхартахь а. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا. Сан хьоме ваша, схьавола. Кхин цхьа къайле а йовзуьйту ас хьуна. Далла муьтӀахь веш йолчу къайленех йолу. Хьуна а евза и, суна а евза и. Далла мукъалахь боху-кх ас. Амма вай и кхочушъеш ца хила а мега. ХӀунда? ХӀунда аьлча шайтӀано доккха хьоьгу и вай кхочуш ца яйта, вайна и ял ца хилийта, вайна и мел ца хилийта. ХӀун Ӏамал ю и? Хьайна молла кхойкхуш хезча, хьо къамел деш велахь, хабар сацадай. Хьо телефонехула вистхуьлуш велахь, къамел хаддай. Хьо яздеш велахь, къолам охьа а биллий, болх беш велахь, болх сацабай. ДӀаволало хьайна. Молла кхойкхучо олуш хезча, الله أكبر، الله أكبر. Хьайн цӀеначу даггара тӀаьхьара ала. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. Аьлча, хьайн даггара тӀаьхьара ала. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Аьлча, цӀеначу даггара тӀаьхьара ала, хьайн кийрара дуьйна схьадаккха. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. Аьлча, хьайн даггара ала. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. Аьлча, хьайн кхетамца, синхаамца тӀаьхьара даккха. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر، الله أكبر. Аьлча, хьайн дагца а, матца а тӀаьхьара ала. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Аьлча, хьайн даггара, кхетамца, синхаамца тӀаьхьара даккха. لا إله إلا الله. Ахь и дича, хьуна хӀун совгӀат хуьлу? Тешар вац хьо. Тешане тешар вац хьо. ХӀун совгӀат ду цунах хуьлург? Ас дуьйцур дац хьоьга. ХӀунда аьлча и дукха доккха совгӀат ду, къайлаха болх бу и, суна хаа йиш йоцу. Амма и вайна довзуьйтург, вай дукхавезаш волу, вай Делера, сийлахь веза ву и, дин схьакхачийнарг ву. АллахӀан элча ву иза, АллахӀера къинхетам, маршалла хуьлда цунна. ЛадогӀа хьайна хӀокху хьадисега, хьайн дагца а, синхаамца а, кхетамца а. Схьавола хьайна. Муслима шен сахьихь жайнахь дийцина, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: молла кхойкхучо аьлча: «АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву, АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву». ТӀаккха шух муьлххачо а тӀаьхьара алахь: «АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву, АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву», аьлла, цул тӀаьхьа кхойкхучо алахь: «Ас тешалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца», юха шух муьлххачо а тӀаьхьара алахь: «Ас тешалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца», юха кхойкхучо алахь: «Ас тешалла до Мухьаммад АллахӀан элча хиларца», юха шух муьлххачо а тӀаьхьара алахь: «Ас тешалла до Мухьаммад АллахӀан элча хиларца», аьлла, тӀаккха кхойкхучо алахь: «Схьадуьйла маса ламазе», тӀаккха шух муьлххачо а алахь: «Ницкъ, гӀора а ма дац АллахӀегахь бен», аьлла, цул тӀаьхьа кхойкхучо алахь: «Схьадуьйла маса кӀелхьардовларе», аьлла, тӀаккха шух муьлххачо алахь: «Ницкъ, гӀора а ма дац АллахӀегахь бен», аьлла, юха кхойкхучо: «АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву, АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву», аьлча, шух муьлххачо а тӀаьхьара алахь: «АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву, АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву», аьлла, юха кхойкхучо алахь: «Кхин Дела ма вац АллахӀ воцург», аьлла, тӀаккха шух муьлххачо а: «Кхин Дела ма вац АллахӀ воцург», аьлла, цӀеначу даггара тӀаьхьара алахь, ялсамани чу гӀур ма ву аьлларг. Ялсамане гӀур ву, дера ву ялсамане гӀур. Ялсамани чу гӀур ву, дера ву ялсамани чу гӀур. И иштта аьлларг элча ву, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. Амма вало соьца. Вало соьца. Таханехь хьажа. Молла кхойкхург и кхайкха дӀа ма волавеллинехь, шайтӀано юкъара вохур ву хьуна хьо, телефонца, яздарца, къамелаца я стенца а кхечу хӀуманца. Сихо йийр ю цо, азанах цхьаъ-шиъ дош хьоьга дайа а даийтина, хьуна хир болу мелах хьо валийтархьама. Хьоьга эшалур дуй шайтӀа? ХӀаъ, эшалур ду соьга. Эшалур дуй хьоьга и? Ду. Делахь, тӀедогӀучу азанехь кхочушде и. ТӀедогӀучу ламазан молла кхайкхича, кхочушде и. Сан лараме ваша, шайтӀан тӀехь толам баккха хьажа, хьайн ийман чӀагӀдан а, хьайн Далла герга вахархьама, молла кхойкхучу хенахь даггара тӀаьхьара ала. Ялсамане хиларна тешалла хир ду хьуна. Хьуна дукха везачу элчано ша дина тешаллица, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. ХӀай хьоме хьовсархой, марша Ӏойла. ТӀейогӀучу передачехь цхьаьнакхетар ду вай. АллахӀера маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها، لله نبقى في وصال.